Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onora beggún bála asó né? Ehón Pakistanottú yó kol gorí hoór, Saudi Arob hoódde aññí yó tákiyum, Turkiye hoódde aññí yó tíaiyum, Raciyaye hoódde aññí yó tíaiyum, Cinaye hoódde aññí yó tíaiyum, mazóttu tuáñráre bonai dibálla. Te Amerikar torfóttu nize bade ehón boyan aiyé dé hoilla óile, ói hoóde añára dase, añárar boithók zibá óil híba héddur hóraf no óiyo, bála óiye. Laáste zai kessú iureniyomor babute añáráttu muckil óiye dé, híyanolla bóli boithók kensel óiye dé. Te Amerikaye hoódde ki, Iranoré kessú có óito, nomoni óito, mani kessú có goittó hoó, tará yó kessú mani zouk, añára yó mani zai. Iureniyom 20 bosór foijjonto Amerikaye hoódde, foila hoiyé dé bóle, 20 bosór foijjonto iureniyom banai no faribó. Ar dase ziín asé iín, ebbe honomikká giya gorí fela foribó. Te Irane hoódde, añár decór proyozonor ziníc, proyozon mutabek aññí estemal goríyum, niukliyar no banaile óiye. Héen hoiyóre dase Irane ek fúça no mane dé. Aró mizailor nam dóijje mottor Iranottú matá hóraf ói giyé. Mizail bóle pawar homai fela foribó. Héen hoiyóre Irane hoódde añár góror mas kuçíballa, gas kuçíballa lage dé ziníc yían, tui keéngorí yíanoré bon goríbi? Tar mani mizail hoóde iín dase tar decólla, tar decóre ze honíkka hámla goillé te maribálla banaiyé dé ziníc. Iín honóttot ói no fare bóli uçí giyé dé Iran. Te ehón Amerikaye híyanor nam no dórer ar. Toi beggúne zottór Iranoré héengorí foór dórer, nisér, manar. Toi Iranoré Allaye bicí izzot no dene. Toi Irane hoódde ki, thík asé, tóile aññí maniyum, óile óile iureniyom aññí 5 bosór foijjonto bondó goríyum. 20 bosór no. Toi aññí ar dase baki iureniyom asé dé iín dase aññí proyozon mutabek hom goríyoré solaiyóre nizaiyum, eénlla óile tóile boithók boiccí. Te héinla hoiyóre Amerikaye mani zar, te Amerikaye hoódde ki eénlla añára kessú giya goríyum, héen teen hoór vice president e nize bade midiyar muúntu, te híte aró Iranor nam ókkol gorér, cúkuriya yó gorér, toi óite fare muúntu larái íba cukti óibo fán lager, alhamdulillah. Toi óile behétor ór, kiyólla óile masum ókkol bicí cóhid no óiyo né. Arekkán kúcir hóbor báiyain ki hoilé, Irane dase Arob dola fañssanottú Amerikattú dé hótifuron diya foribó dé foribó. Arob dola fañssan decóttu hótifuron maiggé ehón. Tuáñra zettón bicí guzorór, hótifuron dizo. Ki hoilé, tuáñrar zoriya añár decór mazé aiyóre, añár decór masum ókkol cóhid ói giyé dé mari félaiyé dé. Añár decór edún harhána ókkol dóngco gorí félaiyé dé, hospital óite, saton cómot óite, iskul óite, kolej óite, iínor hótifuron tuáñra fañssán decóttu diya foribó. Fañssán honnán honnán? Saudi Arob, Jordan, Katar, Dubai, Bahrain. Fañssán decóttu hótifuron diya foribó buli hoi de félaiyé, UN ottu dorhas diyé. Aññí eilla eilla goríyum. Ehón dase Donald Trump e óre bicí fozzatot bazi giyói, ki hoilé, íte dase bagwan kuwalaiyé. Tarár Yehudi ókkole dase Isa alaihissalamore, nauzubillah, tará kúda mane. Toi ehón Donald Trump e nize bade AI loi banaiyé dé, te dase Isa. Te Isa Yehudi zedún tarár iya dórmor zati ókkol asé, híinoré ceba goré yáte. Eén mani ki daáito saiyé dé, íte dase musolman ókkolore mariyóre dase Yehudi ókkolore basa diyé yián daáiye dé. Yiánor zoriya ehón Pope Leonor buli hoi ze asé, íte de dase Yehudir boro faduri. Íte hoódde tui keéngorí Isa boni faribi, añára zaré kúda mani, tui kiyólla te boni faribi, tui uggúa fol, rastar fol. Te eilla mazé ehón héçe yó bicí problem, bicí hoijja soler. Toi dua goríba, Allaye zalemoré bicí din átor mazé kómota no de, céc goríbo incállah. Irane dase hámakka duniyar muúntu matá tas bonibó dekíba. Te aijjar hóbor eddúr báiyain, eggúa murubbi ókkole sai farban share gorí diba. Mui uggúa Sadik Hosen 270 YouTube channel kúliyum, yá uggúa ki subscribe gorí rakíba. Te Aziya 15 tarík Epril, Iran edde US Israelor larái ibá ehón ki solodde, ehónor update ki ekká gorí sai. Toi aññí video ibáre dui part or mazé divide goijjí. Ek part óilde last 24 hours or mazé Iran edde US Israelor dormiyanor mazé ki ki óiye dé yíanoré zaniyum. Yá baade next 24 hours or mazé Iran edde US Israelor dormiyanor mazé ki ki óibo dé yíanoré zaniyum. Foila first thing sai Donald Trump or post yián loiyóre. Íte goto hailla ítar Twitter account or mazé endilla ekkán post goijjé, ziyán ottú dahá zar endilla. Íte nize baade hoódde, aññí hoódde Kiristanor, mani zibá Kiristane mane Jesus Christ hoiyóre, aññí hoódde íba duniyar mazé aññí Mosiha boniyóre aiccí dé. Eén hoiyóre íte ítar Twitter account or mazé post ekkán goijjé. Toi yián duniyair mazé Kiristan ókkole lumi dei no fare, kiyólla buli hoilé duniyair zedún ganda ham ókkol asé, ín beggín goródde tui, toi tui zodi íte bonor hoilé, yián Kiristane lumi fosón no goré. Toi fura duniyair Kiristan ókkole ítare endilla gorí gail diyé, endilla gorí gail diyé, íte post yiánore aijja binna delete gorí félaiye. Íte honókte ítar Twitter account or mazé post gorí baade, tweet gorí baade, íte honókte delete no goré. Toi yián óilde first time ítattún direct Twitter account ottún yián delete gorí félaiye. Ar edde Strait of Hormuz or mazé ehón Amerikaye 10,000 foijjonto Amerikar marine force ókkol loi Strait of Hormuz ore completely block de félaiye. Ére Amerikar beca beci destroyer ókkol, beca beci navy ókkol ar submarine ókkol nizaiyóre Amerikaye thalaiyé. Mani fura Strait of Hormuz ore ehón Amerikaye block de félaiye. Toi Cainaye hoódde, tui zedún ship loiyóre ére block dibi de, añár ziín ship asé ínoré tui rukiyóre dahá, eddúr zodi tottú dóm táile. Toi Cainaye Iranor bútore góliyóre Iranottún methane gas loiyóre Caina ship ekkán ehón direct Cainar mazé foóñiccé goi. Toi Caina ship yián Strait of Hormuz ottún aibár mazé Amerikar ziín navy ókkol ére tíya dekké, íne boóut bar Caina ship yiánoré warning dil. Entún honókkan ship loijjén hoilé añára mariyóre destroy gorí de felaiyum. En hoiyóre Amerikar navy ye boóut bar Caina ship yiánoré warning dil. Kintu Caina ship yiáne Amerikar warning ínoré hanor bar kúltu zariyóre Cainar mazé hom foóñiccé goi. Toi yiánoré Irane hondilla gorí moza goré soó. Irane hoódde Caina ship yiáne premium package loi de falla. Ziín aids ókkol aiccé, ínoré skip gorí diyóre Caina ship yián Cainar mazé foóñiccé de. Mani aids óile ziín añára YouTube sai de ére, YouTube or video beggúnor mazé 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 hodún aid no aiyé, añárattún gom no laile mottor skip gorí di de. Mani ín hoódde Amerikar warning ore. Amerikar warning ore YouTube or aids loiyóre Irane fuainna gorédde hon. Toi endilla goríyóre Irane moza lor. Mani zobordos reply óiyan. Toi abar Donald Trump íte Strait of Hormuz yiánoré block dibálla Europe or dec ókkolottún modot maiggé. Toi Europe or dec ókkol beggíne yiánoré reject gorí de félaiye, beggíne saf saf gorí mana gorí diyé de, añára honó modot gorí no faijjum. Zenne ki Canada, Australia, Britain, Spain, Italy, ín beggíne saf saf gorí mana gorí de félaiye. Donald Trump íte matár ehón utar. Ín óilde last 24 hours or mazé ki ki óiye de ínor update ókkol. Toi next 24 hours or mazé ki ki óibo de ín ekká gorí sai. Foila first thing, ehón Lebanon or mazé Israele ziín genocide ókkol gorér, ziín bodda bodda building ókkol mariyóre toba gorí féler, bacca ókkolore mari féler, civilian mari féler, ínor babote aziya dinor mazé Amerikar Washington or mazé uggúa ceasefire óibolla Lebanon or hókumoto zaibo, Israelor hókumoto zaibo. Toi aziya maybe Lebanon edde Israelor mazé uggúa ceasefire ói zaibo. Toi yián óilde ekkán kúcir hóbor. Arekkán óilde aiyér de háilla bicíbbar din Amerikar de Iranor mazé areggúa boithók óibo, mani areggúa negotiation óibo ózode Pakistanor mazé. Amerikar delegation aibó ózode Iranor delegation aibó. Ehón Amerikattún confirm goijjé yián, aiyér de háilla negotiation goríbo de yián, kintu Iranottún confirm gorí report no aiyé. Toi aziya ratiya Iranottúno confirm gorí report ai zaibo. Toi report aiccé hoilé añí onoráre zanai diyum. Añár page ore follow gorí rakó, zoldi ttu zoldi update ókkol fo fán. Assalamu alaikum.